Dalamnya piring baisi nasi, di tangahnya iwak anu dengan sing ganalan, awan papatuknya, awan paparuhnya itik. Uma jaku balingkaran. Nah, ujar kapala itik, asa galianan malihat patuknya ini, asa kaliatan hidup. Guru, di sini pian. Nah, jadi aku nih diberi Tuhan akal pintar. Kukikih nah kaya sini nah. Kukikih nasinya. Handak kada kikih takampur tangan Adul, tangan Ijak. Nah, sedih bakas palir. Kada ada guru ai urang kapintaran nang bakas palir bawa makan. Ai macam-macam ai mantuk bakamih, so tadi kada ingat lagi mambasuh. Misalnya, oke, padahal Nabi itu menganjurkan kita makan bersama itu nah kaya bagus. Itu ada hadisnya. Allah cinta orang makan berkerumut itu. Cuma itu tangannya ini berkukuan. Ngeri jua ya kalau. Nah, kada mau ada di urang pang nyambat banar ai. Nah, oke. Uma, uma, ya Allah, julun ini di sini kaya ini. Ini guru aja kami kaya ini saban tahun kada aja ampih yang kaya ini aja. Kan bahasa apa tuh? Amuntai dalam, Hau Gading, parak situ. Imbah tuntung makanan kanyang, ulun taimbai buhan naib di muka ini. Ka buhan anu Kemenag. Ada pulang nang kaya buhan ikam nih. Kak, nya kakak nyambat karena bakas Ibnu Amin pamangkih. Pian ka ai diharap banar singgah pulang ka rumah ulun. Napa pulang jar ini? Ulun ni bila pacang urang manyuruh singgah asal lalakian wan bibinian aja, mun binian sorangan manyuruh singgah aku dah hakun. Bapikir dua kali. Sading banaik, tolong. Guru handak manjapai susuku. La ilaha illallah. Biar kada ha. Biar kada ha. Bajanjinya, nah, kaina bila guru naik aku bakuriak. Pak RT lah, aku handak balalaki guru. Nah, gurunya handak jua. Salajur. Masya Allah, Bu. Nih, Bu. Singgah ya. Sakali ulun singgah basusun pulang, makana talam pulang. Nah, jaku ini ding tadi kan makan kalau tadi sudah tuh. Kita jangan makan itu istilahnya boleh dua tiga kali tapi bawaktu. Pukul 7 sekali, pukul 11 sekali, pukul 5 ya kalau amun sekali ini itu jua 200.000 aja Tuhan, jangan terlalu berlebihan. Tapi aku nih. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an alaika anta kama asnaita ala nafsik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman katsiran thayyiban mubarakan fih, amma ba'du. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Alhamdulillah rabbil alamin. Pertama-tama kita sangat bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah yang selalu memberikan nikmat yang besar kepada kita semuanya. Pertama, nikmat iman, Islam, dan juga dapat karunia sehat kita seberataan. Amin. Alhamdulillah, pada malam hari ini di komplek perumahan, apa namanya sih? Nah, diadakan peringatan Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sehat, hidayah Allah menyertai kita hingga kita bisa berkumpul seperti ini di lapangan terbuka. untuk bersama-sama takzim kepada junjungan kita Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini diberkahi Allah, diridai Allah, kita dapat syafaat baginda Sayyidina Habibina Rasulillah, yang hadir kita semuanya diampuni segala dosa kesalahan kita, dan dimurahkan Allah rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat kita, terhindar dari bala-bala bencana. Kita sekarang lihat sendiri, Allah selalu banyak menurunkan bala di daerah-daerah kita, terutama Indonesia dan kedua luar negeri. Tadi ulun saksikan sendiri di layar televisi, di daerah Bali, Denpasar, banyak yang meninggal karena Allah mengirim musibah banjir bandang. Kalimantan Selatan mudahan selamat. Ini harapan kita karena berkat Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam selalu tidak lupa terus kita mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tercurah terlimpah keharibaan kita junjungan kita Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada para sahabat, para tabi'in ila yaumil qiyamah. Para alim ulama, guru-guru, dan Dinda Qori dan anak-anakku, adik-adikku rombongan Maulid Al-Habsyi rahimakumullah, seluruh hadirin semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ulun banyak-banyak terima kasih kepada penyelenggara atau panitia pelaksana peringatan Maulid yang memohon, meminta ulun untuk datang ke tempat ini sesuai dengan kesepakatan bersama malam Ahad. Malam ini adalah hidup yang ke-21. Nah, ke-21 Rabiul Awal. Alhamdulillah, sampai ini ulun sehat hingga bisa mengabulkan hajat keluarga di sini. Berikutnya, ulun pribadi banyak-banyak minta ridha, minta halal, minta maaf kalau ada dalam penyampaian ada kekurangan, kekhilafan. Malam-malam. Han tumat betianan. Han suka bibinian. Iya kalo, Bu? Nah, begitu, Bu. Nah, kita mulai barakah maulid dulu. Nah, ini malam ini, masya Allah, ulun minta rida dari tadudi, ulun ini jauh mulai di Teluk Dalam. Di situ penginapan ulun karena besok ke, apa namanya, Puntik. Jadi untuk mendekati tempat, ulun nginap di penginapan yang sering pengajian di Banjar di situ. Ini anak buah ulun yang mengundang ini tahu bahwasanya ulun pengajian di Banjar itu setengah bulan sekali dan guringnya di situ. Jadi di situ ulun pesan dari sana tadi habis isya langsung berangkat, tapi karena jalan 11 kilo, pian melihat seorang aja 11 kilo ini kada kaya nang jam 2 malam. Mun jaka jam 2 ulun paling 10 menit sampai sini. Nah, becuncup talur aja terujuk burit urang kacau. Nah, ini dulu harusnya ulun ini setiap kali pengajian maulid ini dari awal harus mengikuti. Kenapa? Barokahnya tuh luar biasa. Nah lah, ini pertama dulu ulun menyampaikan pesan Baginda Habibina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita peringati ini, beliau pernah menyampaikan dengan hadis sahih, apa namanya, ujar sidin, "Taraktu fikum amraini." Aku maninggali ikam barataan, jar sidin, umatku, ada dua. Ada dua perkara. "Lan tadillu ma tamassaktum bihima." Pasti tidak akan sesat lah kalian ini semuanya, jar Nabi, "Lan tadillu," tidak akan sesat. Nah, tadillu, sesat tuh kada gampang. Kalau sesat tuh pian kacau. Menuju kampung aja mun sesat. Baisukanan kada kena. Ke situ luput. Di sini kalam kampung Guru Baran Jamil lain jurang tahu darat, lain pulang. Tersesat. Kada nyaman-nyaman sesat. Kalau sesat ajaran, bahaya, ke neraka. Nah, jurang ajaran sesat tuh. Takaji nang ilmu sebuku. Imbah belajaran mulai pertama Jumat kada ke masigit. Terus sesat ngarannya. Cungkuhung duduk napa? Kada ke masigit dah. Nah, kada ngerti bungul aja. Inya nang bungul. Napa? Aku jinya sudah belajar wan guru. Guru tuh melajari duduk ke masjid, kada ke masjid, bagus semuanya. Kenapa? Menyuruh ke masjid Allah Ta'ala, menyuruh duduk Allah Ta'ala, nyuruh kawan Allah Ta'ala, nyuruh bebini Allah Ta'ala. Nah, nyuruh makan Allah Ta'ala, coba kada makan saisukan. Ah, bahaya. Ini sesat. Nah, jadi Nabi meninggali yang dua ini tidak akan sesat selamanya. Ma tamassaktum bihima, asal ikam barataan umatku aja Nabi pingkuti nang dua ini, pingkuti bujur-bujur. Siapa Rasulullah? Kitab Allah wa sunnata rasulihi. Pertama kitab Allah yakni Al-Quran yang tadi dibaca. Dan sunnahnya Nabi. Nah, sunnah Nabi itu iya hadis namanya. Nang disabat sini sunnata rasulihi kitab Allah, sunnata rasulihi artinya Quran dan hadis. Nah, itu. Nah, lalu di sini Quran dulu. Nah, Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Nah, itu di Quran. Tuh ada kaset Abah Guru si Manis apa ini, manis jua lagi sini ayat ini. Quran tuh manis pang sini semuanya, cuman ini masya Allah. Qul in kuntum tuhibbunallah. Hai Muhammad, bahasa kitanya nih. Katakan oleh engkau, qul ya Muhammad maksudnya. Katakan olehmu, hai Muhammad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tuhibbunallah, jika kamu kalian cinta Allah, an coba kada cintai Allah, ke mana kita? Allah Maha Pencipta, Allah yang memberikan rezeki, Allah yang memberikan kita rahmat luar biasa ini. Satu napas saja kalau itu ditahan, Bu. Ini musim flu. Mak guring bahiring tasalah, baduduk Mata mengantuk. Barabah hidung. Sebuting nih aja nah. Balum mati. Mamusang. Biar laki kada guring lagi. Anak anak. Hidung gin tinggal misak. Sebuting aja nih, buting. Itu nikmat yang luar biasa. Coba pian kada bakantot 2 hari. Balum lagi ke rumah sakit. 3 hari. Di apa aku napa asa buntu banar. Makan sama makan, nasi masuk tarus, tahi kada keluar. Yo. Ulun ada anak rumah sakit pernah, jadi dokternya tuh, Bu ai. Dokternya urang sebelah. Jadi memandiri ulun, "Guru, ye. Ini Pak Haji. Kantut tuh Pak Haji nikmat, Pak Haji." Iya, jelas pas nah. Coba ndak bisa kentut 3 hari ke rumah sakit. Timbak kawan ubat nawa pus pur, mantap bahiranya. Nih, nih nikmat Allah berikan kepada kita. Nikmat ai gurih nang bakantot, nang mancium makan bukahan. Apa habar? Tuh coba pian nang berapa ratus nih bakantot kada, umak kapintaran, siapa bakantot babau iwak wadi buruk naya. Diarit ya sadikit. Kada koma arit-arit sih muka sorangan. Bos kantor ya kalau bah. Masya Allah, bersemangatnya. Kita boleh senang malam ini karena memperingati Rasulullah. Jangan bersakit hati, bergembira. Kita dapat Nabi Rasulullah Muhammad, Nabi akhir zaman yang akan berikan syafaat kepada kita. Cintai Allah karena nikmatnya luar biasa. Nah, apabila kita mencintai Allah, ujar Tuhan, lanjutkan, "Fattabi'uni, ikuti aku." Maksudnya tuh Rasulullah disuruh bapandir lawan kita. Bapandir lawan kita begini, ujar Tuhan, Muhammad, "Fattabi'uni, ikuti aku." Aku tuh yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iringi aku. Ini balasannya luar biasa. Yuhbibkumullah. Padahakan ha, bila mencintai aku, jar Tuhan, aku cinta jua dengan dia. Nah, bila kita dicintai Allah, kita dapat rahmatnya. Bukannya sekadar aku mencintai, wahai Muhammad, sampaikan lagi, "Wa yaghfir lakum dzunubakum." Dosanya aku ampuni. Nah, ini nang manisnya lah, jar Abah Guru. Manis ayat ini, nang lain manis jua pang di sini. Masya Allah, beritanya nih, bila cinta Allah, iringi aku, bila kami Allah mencintai kamu. Dan bila kamu mencintai Allah, yaghfir lakum dzunubakum, dosa kita diampuni. Nah, kenapa? Sifatku lihat. Wallahu ghafurur rahim. Nah, Allah Ta'ala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini Quran. Kemudian hadis, nah, Nabi baamanat lawan kita, "Wa ahibbullah, sayangi Allah, lima yaghdukum min ni'amihi." Allah Ta'ala tu jar Nabi kam cintai karena sidin nang memberi makan akan kalian daripada nikmatnya. Kan Nabi maibaratkan di sini lima yaghdukum, karena itu nang paling luar biasa kita sehari semalaman ni makan. Coba pian kada makan. Bapikir di komplek nih. Napa mat mai kam nih? Ini makan kada lagi. Boy, ke rumah sakit ulin. Tanya oleh dokter. Ibu sudah berapa hari ndak makan? Ujar laki, 3 hari dah. Ah, sudah. Nah, diimpus, bagantungan butul di atas. Tek, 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 tek. Itu gara-gara kada makan. Bila sudah makan, ah, boleh, boleh. Nah, ini ke rumah sakit. Dan kita jangan. Amin. Ngarannya gin rumah sakit. Kadada rumah sihat. Ya kalau rumah sakit, sakit di dalamnya. Main cucuk impusnya kada kana sekali, makin sakit, cucuk luput. Alih pulang ke sini. Ujar sini ku nginum ranai. Daripada kada dapat mencucuk. Urang kada baminum jar dokter, kada kawa sekali gan pa. Bagaman masuknya ka urat. Nah, nikmat. Coba pian rasakan. Satu biji anggur nih siapa nang bisa maulah di Banjar, angkat tangan. Kada bisa. Urang Jerman, urang Jepang nah harat-harat bawakan anggur. Jerman ulahakan nih, ulahakan nah, kaya ini rasanya, kaya ini manisnya. Hah, kadada utaknya. Maulah pesawat bisa, maulah anggur kada bisa. Maka ini min ni'amihi, nikmat Allah. Fa ahibbuni, cintai aku jar Nabi. Yuhibbullah, Allah pasti cinta akan kalian. Ini bertalian erat hubungan ayat ini dengan hadis ini tentang cinta. Nah, kemudian Nabi berkhutbah, "Ya ayyuhan nas, hai manusia, ittabi'ul ulama'a." Nah, berturun ke bawah. Tadi kan Nabi. Cuma yang mengamanati siapa? Allah dan Rasul. Kenapa jadi Allah dan Rasul? Nabi itu nangapa sidin sambat, nangapa sidin bicarakan, baik pun perintah atau larangan, itu semua dari Allah. Dengarkan di masjid itu hampir tiap Jumat dibaca orang. Kenapa? "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha." Nabi itu kada bapandir dengan hawa nafsu sidin nang melainkan bila Nabi bersuara semuanya dari Allah, wahyu Allah. Jadi napa ujar Nabi, iya ujar Allah, begitu Ustaz. Ringkasnya kadang alih lagi memaham. Ittabi'ul ulama, ikuti ulama. Nih jenjang yang kedua. Yang tadi fattabi'uni, ikuti aku. Kalau sebatas itu aja, iya nang kada hakun maulid. Demangnya maulid. Karena maulid ini kada ada di Quran. Kada ada. Di dalam maulid itu misalnya dalam Quran berbunyi, "Ya ayyuhan nas, idza jaa Rabiul Awal, faf'alu maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Kada ada. Bila datang maulid bulan Rabiul Awal, bacai maulid. Kada ada. Hadis segenap hadis semuanya. Berapa kitab hadis itu? Enam nang dilajarkan orang behimat. Kutubus Sittah ngarannya, dari Bukhari, Nasai, Turmiji, Ibnu Majah, dan Abu Daud. Kada ada. Nah, kalau kada ada turun ke mana? Turun ke bawah. Fattabi'ul ulama, gairingi urang alim. Yang mengadakan maulid ini kada urang bungul-bungul. Nang mangarang Al-Barjanji, mangarang Dibai, Simtud Durar, wali sabarataan, cinta banar Rasulullah. Ngini nang manggawi rajanya Salahuddin Al-Ayyubi, Malik Al-Muzaffar, ulamanya. Ulama tu kada kawa dihitung lagi banyaknya. Nah, nang manggawi-gawi buhan ulama, kemudian setelah mereka manggawi ini, nampak keberhasilan, nampak keberkahan yang dirasakan oleh orang-orang bahari. Ulih itu nangapa digawi orang bahari? Nih kaya ini nih, digawi orang bahari katanya. Baca maulid, baca Quran nomor satu, kemudian maulid, kemudian diterjemahkan pula maksud tujuan maulid kepada bahasa Indonesia, ceramah, supaya paham dan mengerti isi maulid. Nah, ini dari siapa? Dari ulama. Karena Nabi memerintah, ittabi'ul ulama, iringi ai ulama, kan begitu. Lalu ulamanya ini melaksanakan, nomor satu dulu ulun membaca ini dari Imam Syafi'i. Ini nang barataan ni mazhab Syafi'i kalau kita. Nah, kalau kita bermazhab Syafi'i, dangarkan suara sidin ditulis oleh pengarang kitab. Sampai sekarang abadi di kitab. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan. Barang siapa mengumpulakan, mengumpulakan orang untuk apa? Li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena untuk memperingati maulid. Ini Imam Syafi'i berkata seperti ini. Siapa dikumpul? Ikhwanan, saudara-saudara semuslim. Kada didatangi, ditulisakan baliho, gambar-gambaran mancungkung. Hadirilah malam ini di komplek perumahan Sakaparmai. Nama, nama? Asam? Asang. Oh, Asang. Ayo, Sakaparmai di lain, kada di sini. Nah. Dapat 5 juta sebuah rumah di sini. 5 juta ujar sidin tatak jadi sabilah guru ai. Nih mengumpul. Nah, takumpul, ya Allah, kada sedikit malam ini. Maka bebungasan nah acaranya nang kaya ini nah. Ini kiri, kanan, kiri. Oh, di belakang kada ada kira-kira. Heh, bakumpul nih nih. Untuk napa jar Imam Syafi'i? Li maulidin Nabi sallam. Wa hayya'a ta'aman, siapakan makanan. Heh, makanan. Nih, ini di guru disiapakan nak piring nih, nih. Heh, kada kasurungan. Ada nang dua ambu anak. Iya kalau bereneh dulu nih. Nih nang bahambur nih aja nih berapa puluh piring nih, nih. Hayya'a ta'aman, siapakan, ah, sudah kada repot, kurang banyak nasi bungkus. Praktis. Cok, tu bungkus nasi kah? Wadai kah? Nang di hadapan pian bakantungan tu nasi kada? Nasi. Ini disiapkan ini. Wa akhla makanan, siapkan tempat. Nah, ditindai kalau pina berintisian hari, alhamdulillah sihat. Malam ini kada hujan. Wa amala ihsanan, gawi nang baik-baik. Napa nang baik-baik? Baca Quran, baca maulid, baca salawat. Itu semuanya jar Imam Syafi'i, sara sababan li qiraatihi, jadilah sebab membaca maulid, ba'asahullahu yaumal qiyamah, kena tunggu bila hari kiamat Allah bangkit mereka-mereka yang memperingati maulid ini, ma'as siddiqin, bakumpul urang-urang siddiqin. Wa syuhada, takumpul urang syuhada, wa shalihin, wa yakunu fi jannatin na'im, masuk dalam surga. Kenapa? Karena alasannya cinta kepada Nabi. Nabi sudah berjanji, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa cinta aku bersama aku dalam surga. Ini urang ulama bahari maulah ini kada gampang-gampang, kada sembarangan bersuara sidin. Nah, hanyar barakahnya. Kan ini hikmat bakumpulnya sudah kaya itu hasil pahalanya, makanya urang mulai bahari maulitan ini. Allahu Akbar. Kalau di Hulu Sungai itu nah kaya ada nang macam-macam di kampung ini kan diundang urang nang anu apa namanya, napa jar ulun ini imbah tuntung acara, oh datangan pian, ini nang ampun-ampun rumah ini datangan, bajujungan bu ai, cipir plastan nah buhannya bu, nang ganal itu nah, muat baisi piring ampat buah. Urang situ bila sabuah rumah pasti baisi nang ganal nitu manukar. Kanapa? Karena setiap tahun guru ai rutin mulai bahari sampai ini kada berubah, tetap dijalankan. Di dalamnya piring baisi nasi, di tangahnya iwak anu dengan sing ganalan, awan papatuknya, awan paparuhnya itik. Uma jaku balingkaran ini. Nah, ujar kapala itik. Asa galianan malihat patuknya ini, asa kalihatan hidup. Guru, di sini pian. Nah, jadi aku nih diberi Tuhan akal pintar. Kukikih nah ka sini nah. Kukikih nasinya. Handak kada kikih takampur tangan adul tangan ijak. Nah, sedih bakas palir. Kada ada guru ai urang kapintaran nang bakas palir bawa makan. Ai macam-macam ai mantuk kami su tadi kada ingat lagi mambasuh. Misalnya, oke, padahal Nabi itu menganjurkan kita makan bersama itu nah kaya bagus. Itu ada hadisnya. Allah cinta orang makan berkerumut itu. Cuma itu tangannya ini berkukuan. Ngeri jua ya kalau. Nah, kada mau ada di urang pang nyambat banar ai. Nah, keke, uma, uma, ya Allah, jar ulun ini di sini kaya ini, ini guru aja kami kaya ini saban tahun kada aja ampih yang kaya ini aja. Kan bahasa apa tuh? Amuntai dalam, hau gading, parak situ. Imbah tuntung makanan kanyang, ulun taimbai buhan naib di muka ini, ka buhan anu, kemenag. Ada pulang kaya buhan ikam nih. Kak, nya kakak nyambat karena bakas Ibnu Amin pamangkih. Pian ka ai diharap banar singgah pulang ka rumah ulun. Napa pulang jar ini? Ulun ni bila pacang urang manyuruh singgah asal lalakian wan bibinian aja, mun binian saurangan manyuruh singgah aku dah hakun. Bapikir dua kali. Sadih imbah naik, tolong. Guru handak manjamai susuku. La ilaha illallah. Biar kada ha. Biar kada ha. Bajanjinya, nah, kaina bila guru naik aku bakuriak. Pak RT lah, aku handak balaki guru. Nah, gurunya handak jua. Salajur. Masya Allah, Bu. Nih, Bu. Singgah ya. Sakali ulun singgah basusun pulang makana talam pulang. Nah, jaku ini ding tadi aku makan kalau tadi sudah sudah. Kita jangan makan itu di sini boleh dua tiga kali tapi bawaktu. Pukul 7 sekali, pukul 11 sekali, pukul 5 ya kalau amun sekali ini itu jua 200.000 aja Tuhan, jangan terlalu berlebihan. Tapi aku ini bakal pulang, aku bakal. Mau pada pintar ini. Deng, jaku. Ini kan menyiapakan nih binimu nih. Ini orang siapa menyambat bini kan binimu, binimu. Iya kok. Amun makan kakak kada mungkin lagi kawa aku kanyang dah nih. Ada nang nyaman nih. Cari kantungan plastik. Ganal maka, ganal maka kantungannya satalam nang sepinya nasi nang kaya nasi samin tuh. Jadi buat jua kantungan atar ka mutur guru bahari. Tamakan nang di rumah barataan. Kada tama pang ulun bu ai. Kapabanyakan. Nah, dibuatnya jua tamakan di rumah barataan. Nah, masya Allah luar biasa. Nah, ini urang bahari melaksanakan ini. Coba lihat ini contoh di depan kita nih. Ini menurut siapa ini? Menurut salah seorang ulama yang bernama Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Ini ulama besar ini, kada gampang-gampang sidin ini. Pada masa hidup sidin ini, sidin ini diberi gelar Al-Imam. Kalau kita di Kalimantan Selatan nih, almarhum abah kita, ulun ingat waktu di keraton tuh nang di muka-muka sidin nih, nah, kaya buhan tuan guru, tuan guru nih. Alim, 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 mangaji kanu sidin. Han jar hati saurang pulang nang kada tuan guru, kada umpat belajar wan sidin, rugi banar. Ni nah alim, alim dudukan ni. Guru si anu, ya kalo guru anu sidin, ya kalo guru anu, guru-guru tarus ini mangajian. Itu paduman ikutan. Nah, lalu Imam Fakhruddin ini rupanya sidin melaksanakan maulid. Karena urang wali, urang wali ini diberikan Allah kasyaf. Kasyaf tu bahasa Arab berarti terbuka. Terbuka itu baik pun nang di dalam hati, nang dalam kubur, nang di tanah, tu kelihatan sidin. Contohnya, bahari waktu belajaran, di rumah tu belajaran. Ujar sidin, "Eh, siapa bakamih di galanggar tu?" Jangan betahan. Nah, daun kupi urang diputik, jar sidin, mamaritis kepala suanang. Sidin nyambat ini suanang. Nah, daun kupi urang diputik, brus bukah. Uma jar hati guru, nang kaini urang wali. Murid di situ bakamih di galanggar kelihatan. Ulun bakamih badua di higa situ kada melihat. Tuh di higa kambang tuh ada bakamih. Nya lain wali. Han, coba masya Allah. Ini kewalian begitu ceritanya. Nah, diandaki sidin di tempat sidin maulid ini oleh Imam Fakhruddin. Lalu dihabarakan sidin karena saya melihat berkah, masya Allah. Diumumakan sidin, "Ma min syakhsin qara'a maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala milhin." Tidak ada seseorang baca maulid, di hadapan maulid ada garam atau uyah. Kada ada uyah di sini. Kada tahu guru ai di sini. Saya tahu kami andaki uyah tadi. Sakumplikan ni bauyah sakilu barataan, kada kelihatan lagi guru ceramah. Urang nah halus-halus saja wadahnya halus. Nang kaya nang, wahini kan banyak urang bajual plastik nang bapicik itu boleh. Sip. Nah, situ gin membawa. Kena di rumah dicampur ka wadah uyah. Napa tujuan? Pian ni barataan bauyah kalo di rumah, Bu? Coba pian kada bauyah, manyabalah. Oh, Manya Inur. Nya Inur. Apa? Ikam ada kah bauyah? Aku ada ai uyah, tapi kan tarandam. Tarandam mah anu, lanah. Jadi ngalih menjangka mengubui nih. Kalau pina kamasinan menggangan, meminta asal handak memais iwak nila. Ya kada? Boleh cacapan segalaan menggangan. Bila tatinggal uyah nih nang lalakian kami barataan nih, Bu ai, bila ka urang aruh badahulu menculit. Negana. Hambar. Han, mati jako jar sikung. Ini bahasa Ulu Sungai. Andaki uyah tadi. Nya barangnya hambar badahulu, amun masin badahulu, pangalih mangurangi masin. Dikubui kada nyaman lagi, ya kalo. Nah, bauyah tu, Bu ai, baambil barakah. Ingatakan kena bauyah. Nah, lalu nang lain daripada uyah jar sidin apa? Burrin, gandum. Au syai'in akhar, atau nang lain pada gandum, lain pada beras. Cuma minal makulat, kawa dimakan. Ini anggur kawa dimakan, anu, apa ngarannya, sumangka kawa dimakan. Banyak ai macam-macam. Ini imbah tuntung ni kita mahantap kalo dingai badahulu pada urang. Jangan dijujung ke situ. Bah, ikar buhannya nih jadi itu. Nah, ini wa fi kulli syai'in illa zaharat fil barakah. Nampak di sini berkahnya. Diarayakan Allah Ta'ala lawan Imam Fakhruddin berkahnya nih. Masya Allah. Wa fi kulli syai'in, kuitihi nang sesuatu nang lain, wasala ilai min dzalikal ma'kul. Ini makanan diberkahi, bunga mawar melati ini diberkahi jua. Nah, ini, Bu ai. Ini kada waras lagi sampai isuk nih, ini dicabuti urang ini kan coba. Napa? Cabut sabilah. Ni mawar ni tahu pian, mawar ini bunga yang disebut oleh Rasulullah, "Man arada ayasyumma raihati falyasyumma al wirdal ahmar." Siapa handak mancium bau awakku nih, bauku nih, jar Nabi, bila handak mancium bauku, cium habang mawar, ini bau seluruh para nabi. Hadis sahih diriwayatkan oleh Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Han, Bu, kada gampang mawar ini ulun hargai diandak di sini. Rasulullah bersabda dengan hadis sahihnya. Han, ih, pantas saja pengantin ada bunga mawar, urang maulid ada bunga mawar. Mawarnya nang mana? Wirdal ahmar, mawar mirah. Nah, sampai diulah urang nyanyi kalau bahari, sekuntum mawar mirah. Nah, tuh nyanyi. Kita kada, ini kita ampun Nabi. Cabut, randam ka imbir. Bismillahirrahmanirrahim. Apalagi ada hadisnya, bunga mawar sekalinya, ya Allah, jar sidin kada gampang-gampang. Dengan berkat dibaca maulid, kurandam ka imbir, handak mamandi anakku, badatang hudah badua kada hakunnya bibinian. Ranjah Inur kada handak balaki. Pilih Zainab bapadah anak kuliah. Ada yang hakun beranak tiga. Ah, bahambur anak tiri. Kada sanggup aku jarnya nah. Aur maulanjai anak urang barayam ini nah. Tiga ikungan. Mandiakan. Bibinian mintu jua, ya Allah, ya Rabbi, tonton anakku tu jia umurnya 29. Sampai ini kadada nang maranjah-ranjah jia. Ya Allah, ya Rabbi, Tuhanku, mudahan berkat bunga mawar yang disayangi Rasulullah. Nang disebut Nabi kan gitu tuh, pasti Nabi sayang sudah sidin. Mengatakan, "Man arada ayyasumma rihati falyasumma al-widal ahmar." Bila handak mencium bauku, cium ini aja sidin. Nah, jadi mudah-mudahan anakku jia sampai ini balum balaki. Mudahan berkat bunga mawar bakas maulid Nabi ada nang maranjah. Pacang diranjah satum napa? Maksudnya kada lawas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji Gani, Pak Haji Adul berdua. Napa? Kami manakunakan anak pian, siapa ngarannya, Cil? Fatimah. Kami batakun, adakah sudah manampahi? Tamadakannya balum, jar sidin. Ugam nia. Alhamdulillah. Siapa nang handak? Tuh, kamanakan ulun ngarannya Muhammad Arsyad. Nah, mana? Ai, nang tukang tarbang semalam. Nah, ya Allah. Ujar sidin akur banar. Berapa jujurannya? Kita kada bajujuran, nang wajib akad haja. Cukup 100 ribu. Kunikahkan perempuan Fatimah binti abahnya dengan mahar 100 ribu. Abahnya kada tahu. Barakallah. Cuma jujurannya cuma 100 ribu. Cuma tukarakan lamari, tukarakan ranjang. Mulai batis sampai ke kepala. Oh, ai, 40 juta jua. Oh, pada 100. Sudah, mudahan barakah, amin. Garunuman sudah, oh, tinggali aku sabuting lah. Nang kada balaki pang, pian nang balaki, Bu. Berdoa jua. Mudahan laki setia sampai tua. Wih, ujar sidin, suka berataan, amin. Kabul doa bisa. Nah, kami lalakian pang, lalakian perlu jua nak. Napa kita ni amun tuha kada digaduh bini lagi, kemana kita bapingkot? Alah, awana bulik. Bersuara aja dulu. Uyuh sudah. Bebini, jangan bahasa bebini. Nah, ada aja kada ketuju. Kan tetawaan manya Udin, manya Amat, manya PE. Iya kalau, Bu, ini terjadi, Bu ai, terjadi. Bu lagi anum yang ini kan yang disayang, kok disayang lagi ya? Batelponan gen. Yang di mana? Di Gambut sudah. Ih, syukur alhamdulillah. Nah, datang pulang yang terus. Iman untung kada yangnya. Kalau Nabi itu sidin cintanya Ayah Humaira menyambat bini putih kemimiran sidin sampai kemana? Sampai wafat tetap cinta. Ada kita ini kadang-kadang ujian bahiraan aja seminggu lain sudah. Kan tetawaan ya, manya Amat, manya Adul, manya Kibir, bener. Nini, Bu, maaf ulun bola. Maaf kada mandawa pian kada sebahagian. Rasakan pangacil bertanah. Bahiraan seminggunya. Ini napa? Bahira ulang aku. Allah. Kalau naka ini sabulan manggaduh abahnya Udin ini, siapa aku naka ini? Anak jauhan, ada di Palangkaraya, ada nang di Pangkalan Bun. Aku baduduan di kompleks ini, kada tahan jua aku lakukan ini sakuna. Aku jabang sahayam kutimbai ka tangah pahumaan. Han, balum sabulan anak manimbai ka pahumaan, umpamanya. Iya am jadi ne. Rasakan lah bertanah, rasakan lah, ui. Urang jangan makin tuha disayangi. Abahnya, nah, mandilah, mandi pulang lah, aku. Ai nya ngaran titir mandi nang kaya kuda tua ni kada tapi tahan lagi. Ujar sini banyu panas nang ngilu-ngilu kuku. Kena ulun jarang ulun campuri banyu. Oh, ada aneh. Oh. Nah, digusuki, laki disayangi, ulun abahnya ingat kalu kita bahari hanyar kawin di Gambut. Pian nyambat ulun sayang, ulun mintu jua. Kita abadikan sayang sampai hari ini. Biar pian kada kawa diapa-apa lagi, ulun anggap pian ni wasi tuha. Wow, masya Allah, masya Allah, Karim luar biasa. Wasi tuha tu bila batagar tukarakan jeruk nipis ya Allah. Kita lucuk putih pulang. Nang tuha ni digintas digusuki. Ya Allah, cagatan bulawak. Ngapa, Pak? Iya pulang. Nah, kaya ini raminya leh. Asa kadada utang lagi ke rumah. Bu, sabulan sakali bakumpul sini hakun lah pian. Nah, akur ja. Nah, uma menjempol sidin. Napa lagi kita hidup pahadangan mati, ya kalu, Bu? Pahadangan mati kada lulus ini bendera batajak di muka situ. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa mati? Acil Rukayah. Nah, pasti mau kada mau nitu. Makanya manunggu-nunggu mati ni bamajelis dikuati. Karena Nabi sudah mamanjanjiakan urang datang ke majelis ilmu itu nanti di padang mahsyar aman daripada azab mahsyar. Hantu aja. Nah, datangan. Ulun sabuting aja beri makan nih. Beri makan nih. Mun datang sini kelaparan. Mulai di Ulu Sungai jauh, gue ke Ulu Sungai pian coba. Dari Jamil sampai ke Banjarbaru 150 kilo. Dari Banjarbaru sampai ke Banjar ini 30. Jadi berarti 180 kilo. Urang Kapuas pulang mahiau, tambah 55, 205. Heh, amun dari Tuhan ini kan asa, ini burit asa kaya napakah lagi duduk. Ulun ni umur sampai hari ini sudah parak 70. Bila kena haul abah ini pas 70 tahun. Amun hidup lagi. Amin, mudahan hidup. Nah, lalu kemudian wala yastaqirru fa innahu yattarib. Ini berarti ini berguncang ini. Makanan-makanan itu jangan dianggap remeh, nak. Iu ma ai nasi bungkusnya halus kaya kapala lintuhut udin. Jangan diremehkan. Jangan diremehkan. Ini berkah. Ini semuanya yattarib, berguncang. Wala yastaqirru hatta yaghfirallahu li akili. Kada tenang, ujar Imam Fakhruddin. Jawabannya tidak tenang ini semua makanan kecuali mendengar jawaban dari Allah. Ujar Tuhan, "Hai makanan, tenang ikam. Tenang, jangan guncang lagi. Aku ampuni dosa orang yang memakan nang dihadirkan tengah maulid dengan Tuhan menghargai Nabi Muhammad." Nah, itu hadis ka guru, ulama wali melihat berkahnya, melihat beritanya, siapa memakan sebiji anggur ini dengan berkat maulid diampuni Allah dosanya. Amin. Nasi bungkus tu babulik makan ke rumah, mudah-mudahan pintar berataan. Mudahan jangan jadi anak bentat, anak nakal, anak panarkuba, anak soleh. Amin. Nah, ini berkahnya, coba lihat urang wali bahari. Pian bisa nyahut berataan biar tiga kali. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركة كل من صلى عليه. Ayo mari semua. النبي. Allah. صلوات. Ya. وينال كل من صلى. النبي حاضرين اعلموا علم اليقين. النبي حاضرين اعلموا علم اليقين أن رب العالمين صلوات عليه النبي. الله الله صلوات عليه وينال كل من صلى عليه. Amun pian kada ngarti, napa itu, Guru? وينال البركة كل من صلى عليه. Mencapai akan barokah tiap urang bersalawat atas Nabi. Masya Allah, barakah, ilmu barakah, hidup barakah kalau disinari hidup dengan salawat Nabi. Luar biasa, Bu. Allah menghargai pangkatnya salawat. Ada seorang pelacur. Berapa orang? 70.000. Rupanya ini pelacur ini kumpul sebenarnya menguburakan di situ, mati situ, mata. Jangan di sini, mahir atau penjinah, situ aja maja. Takumpulan 70.000. Ada satu di antaranya, mamanya masih hidup. Syekh Hasan Basri masih ada di kampung. Ulama besar, Al-Alim Al-Alamah, yang membuat tasbih. Nang maulah tasbih ini sidin nih. Nang barinting nang kaini. Emangnya sidin mengijazahkan sampai sekarang ini tasbih. Asal tasbih ini menurut dalam hadis hanya biji-biji batu berbuat dalam kantungan. Amun nang kaitu barataan ke masjid, basusun kantungan di masjid, ya Allah. Lalu Allah memberikan hidayah. Jadi kada orang yang mengatakan tasbih ini bid'ah. Coba hadapi kitab nang dikarang Imam Suyuti. Kada bid'ah, hadis sahih takumpulan. Sahabat cuma pakai ini. Nabi paling kada sing pakai ini tangan. Lalu Allah rupanya memberikan petunjuk hidayah pemikiran kepada walinya. Siapa wali? Hasanul Basri rahimahullah taala. Diberi Tuhan sidin utak, diberi hidayah, pikir sidin amun bakantungan kaya apa mambawa. Jadi tahampas tahambur batunya nak ai. Ini gin pagat nih aku nih sebelum tuntung orang, belum dijulung lagi sebuting pagat. Tahambur, tapi untung kada di tanah, ditilam di hotel di Banjar. Lalu anggap berak nah jam pagat. Nah, ini tasbih. Ini tasbih dari Hasanul Basri yang maulah asal. Datang ini seorang perempuan. "Assalamualaikum ya Syekh Hasan Basri." "Waalaikumsalam. Ada kabar apa?" "Ulun ni, wahai Tuan Hasan Basri, hari-hari ini mikirkan anak ulun. Anak ulun ni gawiannya bercemerdusar, masya Allah, luar biasa. Anak ulun ya pelacuran. Ini sudah meninggal. Ulun pingin tahu bagaimana keadaan anak ulun sekarang di kubur." "Kalau begitu, jar Hasan Basri, sholat dua rakaat." Sholat dua rakaat, baca ayatnya Alhakumut Takatsur. Sampai yang kedua, Qul huwallah kada ada tatulis lagi itu. Setelah selesai sholat dua rakaat, kau bacalah sholawat. Jangan berhenti. Sholawat, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai kau tertidur, jar sidin. Kan coba pian, kalau kita malam tuh pian baca sholawat, kadang-kadang kada satuntung taguringan. Ini bulikan nih, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli. Matnya kada sampai lagi, guring. "Mama Ilan, di mana tasbihku tadi alah?" jar sidin. Nah, kadada, kayaknya di bawah susu andaknya. Nah, ini bawah susu, susu bibinian lanjut ke sini. Amun kita kada betata sangkut nak ya. Nah, Bu, guru bahari ini macam itu tatamba mengantuk tau lah. Ulun pian ceramah maitihi nah indah tegang ulun. Itihi di muka udah. Ah, jahatin ini mun kada dihibur-hibur guringan. Napa gunanya ulun diundang jauh-jauh menceramahi orang guringan? Ih, orang kanyamanan guring nah ya. Guru makam karing liur. Biar nang kaini nah, ini kena guringan, teh guringan berataan. Alhamdulillah. Di pasal 11 ini buhan mana-mana kata kumpulan datangan malam ini. Nah, imbah taguring malihat buai. Uma anakku sudah dibelenggu. Dibelenggu. Belenggu tuh dipasung lawan lilitan bara api neraka jahanam. Nya neraka kada kisah lagi nah, neraka azaban. Lalu bangun. Bukah Tuan Hasan Basri. Anak ulun ya Allah. Anak ulun kaitu nah itu. Jadi ujar Hasan Basri, aku pingin jua melihat. Lalu sidin ka wali berdoa, tertidur, berjalan ke kubur. 70.000 buai pelacur berataan. Takumpul, takumpul, takumpul banyak. Nya pian nu kami itu ada nang orang mati nang ajaran sesat. Ujar panitia kubur jadi patak di situ. Urang kada hakun. Di tengah paring suruh maatar. Ka masigit kada, puasa kada, bulan puasa no. Kenapa aja beruku, Allah Ta'ala nyuruh beruku. Nah, itu tapau tampar, nah, nampar Allah Ta'ala, nampar jua selesai. Nah, jadi rupanya zaman bahari sudah nang kaini urang ditunggulakan pelacur. Sakali Hasan Basri bamimpi malihat perempuan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pian tahu kada wan ulun, Tuan Hasan Basri? Kada tahu, jar sidin. Ulun ni iya anak mama yang pernah ke rumah pian. Wah, kada seperti cerita ibumu. Kada seperti cerita ibumu. Ibumu menceritakan kau dibelenggu api neraka dalam kubur siksaan. Ikam sekarang bungas ini. Kenapa? Ujarnya telah datang ziarah ke kuburan kami. Kada baduhara menjadi pelacur tu pang. Salingkungan kan itu nah makbarah. Kaya kita ziarah di Landasan Ulin parak nang asrama haji tu. Sebelah nang ini, ya Allah. Nah, berdiri ya kita di situ. Nah, umama kita di sebelah sini. Nah. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Mun kita sekali aja. Ujar Allah, "Hai malaikat azab, angkat azab itu semuanya, berhenti. Tuh aku menyayangi Habibi Muhammad, Habibi Muhammad. Itu seorang laki-laki bersedekah, ya Allah, sampaikan pahala bacaanku salawat ini kepada orang-orang yang ada di kubur ini." Nabi sudah menjawab di kubur sidin. Kan satu kali bersalawat Allah membalas 10 rahmat. Ya Nabi, siapa bersalawat aku pasti akan kujawab salamnya. Itu mau kada mau Nabi menjawab salam kita. Itu jar sidin gara-gara itu ya Haji Hasan Basri. Nah, coba bayangkan satu kali salawat. Jadi bila kita liwat kubur kita, kita buat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Allah sampaikan pahala ke kubur mamaku. Ulun dahulu pian bila ziarah ke kubur tu Yasin dibaca atau batahlil. Wahini kada tatinggal lagi, Assalamualaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Tabaca sejarah Hasan Basri itu. Nah, ada lagi satu orang mau pergi haji. Handak tulak haji, Bu ai. Sampai di perjalanan mati kuitan. Ini orang bahari nang pakai sakadup itu kalau tulak mah. Nang daerah satanah. Kaya orang Yaman, kan buhan Yaman tuh ada anak buah di anunya di Tarim. Kami bahari nya anu, anak angkat ke Mekah dapat izin pakai bis. Nah, ini ada nah hanyar tulak buhan pamangkih pesantren. Ada ma video call ulun bahari sedang umrah nya. Ini pulang dari umrah di perjalanan. Ini motor kawa. Anu kita bermotor, hibak tu pang Mekah. Pokoknya berhutang aku sing tulak. Tambang. Ini orang kawa motor. Sampai di jalan meninggal abahnya. Nah, meninggal. Banyak kan jemaah haji nang meninggal di pesawat, ya kalau nang di bis lintuk meninggal. Dibawa naik kaya oleh tetangga nang anu jiran kita nah. Bawa naik, kalau bawa naik. Orang muslim saling menghormati. Waktu malam pina bapanjang penukup. Nah, ini abahku nih. Buka. Nah, abahku jadi himar. Nang panjang muha kaya kuda, Bu ai. Kayapa ini besok manguburakan abahku nih, orang mamandii, imbah dibuka himar. Hin, hati-hati bulik nih. Apa sini, apa nu kaya, apa nu kaya. Jangan batinju saya. Nah, ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rabbi. Gimana ini? Abahku ini kalau sampai besok masupannya ulun ini. Lalu sampai mengantuknya, kan sorangan jaga di dalam ruang anu nih, mayat. Sekali bamimpi melihat seorang laki-laki, masya Allah luar biasa. Kada ada bandingannya kabungasannya. Mamusut. Lihat kembali seperti manusia biasa. Man antum, siapa pian? Aku adalah Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Nabi datang, Bu ai, mamusut. Ujar sidin, ulun diperintah Allah. Ujar Allah, "Hai Muhammad, bangkit kau dari kubur itu, datangi pulan itu. Tuh di kubur, tuh inya matinya di situ tuh. Datangi." Napa mendatangi situ? Inya muhanya jadi himar. Kenapa? Karena setiap malam sidin ini membaca salawat 100 kali. Nih, orang aneh. Karena inya ada pernah tagawi riba, riba itu ajabannya mati kujadikan seperti himar muhanya. Nah, pian mahutangi orang sajuta bayar tangah dua. Nah, muha panjang-panjang ini jadi anak panjang-panjang muha gawian itu. Nah, kaya kuda pang. Siapa nih? Oh, ini Manya Adul. Ini sama Manya Hasan. Napa? Di dunia mahutangi orang duit sajuta bayar tangah 2 juta. Ini mati seperti ini. Karena ini orang tubat kepada Allah, azaban itu kubandaakan ke manusia supaya tahu, ya Tuhan, kubandaakan. Tapi kian sudah kuampuni, wahai Muhammad. Kenapa jadi aku mengampuni? Karena dia adalah mengamalkan salawat kepada engkau, wahai Habibi, hai kekasihku, 100 kali lazim tiap malam. Han, jadi bu ai kita nang kada dosa riba, macam-macam nang dosa-dosa nang ada ni aja, malam guring baca salawat. Bila kada baca nang guring, bangun guringnya barang. Ulun maaf kada ria-ria, inya boleh salawat tu ria. Bila datang ceramah mata ngantuk dah, di hotel guring. Nah, oh bangun mailan jam berapa? Pukul 3. Nah, jadi kita ka WC bakamih, duduk dulu jangan guring. Allahumma shalli Muhammad. Mambayari nang tadi sebelum guring, Allahumma shalli Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma shalli Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma shalli Muhammad. Duduk, amun sampai berapa kan 100, hilang tasbih. Berapa? 100 kali. Ya Allah, ulun banyak dosa mulai bahari, banyak dosa ulun ya Allah. Ampuni semua kesalahan ulun. Nih buktinya. Bangkit, bangun, dibukanya. Alhamdulillah, abahku kada lagi muha kaya himar. Hanya ini ujar Nabi, abah ikam ini diberitahu Allah lawan aku bahwasanya ini adalah membaca salawat 100 kali tiap malam. Apalagi 1000. Kada usah 1000 bu ai. Mun 1000 malam ni, malam isuk 100. Itu kada istiqamah. Nabi itu memadahkan lawan kita, ahabbul a'mali indallah adwamuha wa in qalla. Nang paling dicintai Allah kita beramal ini nang kekalnya itu. Nang berlanjut itu nah. Walaupun sedikit. Pian sehari ini cuma qul huwallah tiga kali. Itu ada riwayat yang bini Harun Ar-Rasyid, kerajaan Mekah bahari, Madinah. Khalifah Harun Ar-Rasyid yang membuat binting di antara Mina lawan Musdalifah tu ada kalau basamin, siapa nang tulak umrah sudah pernah. Itu dipadahkan aja oleh tukang jaga, ini adalah bekas Siti Jubaidah maulah tanggul menampung banyu untuk menginumi jamaah haji bahari. Nah, ini kada tapakai lagi, anu sudah banyak sudah tengah jalan banyu-banyu disiapakan oleh Arab Saudi. Nah, ini sidin mati ditanya oleh orang nang bamimpi, "Napa pian wahai bini pangeran, bini anu, bini khalifah?" "Aku diampuni Allah." "Napa pian amalan?" "Sambahyang dua rakaat." "Sambahyangnya sambahyang apa?" "Sambahyang mutlak." Sambahyang mutlak tu kada bakait apa-apa. Begini aja. "Usalli sunat rakaatain, Allahu Akbar. Aku sambahyang dua rakaat karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar." Kada ada niat sambahyang tawaf tubat, sambahyang ba'diyah maghrib, kada. Cuma sambahyang dua rakaat. Terus sampai sidin meninggal, artinya sampai umur habis, sidin tetap dua rakaat tiap hari. Ujar malaikat, "Engkau ini wahai Siti Jubaidah bini Harun, engkau ini diampuni Allah segala dosa karena engkau mudawamah, karena engkau istiqamah." Istiqamah tu teterusan dua rakaat aja sehari. Nini sekali sambahyang 16 rakaat. Lawasnya hanya baisa. Malam isuk berubah. Mak, kada lagi ya, panat pinggang sekalinya. Sama baitik nak ai, bahintalu sekali semalaman uma 12. Malam isuk dua bigi. Wah, dua bigi, ada putih kujapainya tahi. Tahi itik putih. Bekas dadaknya. Jadi biarpun selawat cuma 100 saja, tapi lazim tiap malam, 100 semalaman, sesemalaman. Nah, itu barakahnya luar biasa. Ulun sampaikan di penghujung ini bahwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidin kada mati seperti kita ini. Ujar Imam Baihaqi, "Al-anbiya'u ba'dama qubidu ruddat ilaihim arwahum fahum ahyaun inda rabbihim kasyuhada." Nabi itu seluruhnya sesudah wafat, sesudah dikabat, tuntung dikabat, dibawa dalam kubur, dibulikakan Allah rohnya kepada anbiya. Sebarataan hidup. Hidupnya seperti siapa? Seperti kita. Cuma perbedaannya, mereka itu bi anna mautal anbiya'i innama raji'un, urang anbiya tu meninggal cuma kembali, an gayabu anna, kada kelihatan lagi di hadapan kita, tapi bihaitsu la nadri, tidak kawa mengetahui, la nudrikuhum, kita kada kawa memperdapati. Wa in kanu maujudina, sekalipun mereka wujud seperti wujud kita ini baikung, ahyaun, ahyaun, hidup mereka. Wa dzalika kal hal fil malaikah, cuma kedudukan sini seperti di malaikat. Napa? Fa innahum maujudun, mereka baikung ada seperti ini, ahyaun, hidup, wala yarahum ahadun, kada kawa melihat ni sidin, min nau'ina, semacam kita ini, illa man khasallahu bi karamatihi min auliyaihi, kecuali orang yang dapat ketentuan Allah para wali-walinya bisa ditemui. Nah, ke Imam Ahmad Badawi ziarah ke makam Rasulullah, Nabi keluar, set keluar baikungan sidin, baikungan. Nah, cari-cari lagi wali-wali nang lain, baikungan, baikungan kayak ini, Baawak. Nah, jadi sampai sekarang Nabi kita baawak, bakepala, bakaki seperti biasa. Bila kita malam berkumpul di sini, sidin senyum melihat kita. Mana? Napanya? Qala al-mutakallimun al-muhaqqiqun min ashabina anna nabiyana sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita hayyun, hidup, ba'da wafati, setelah wafat sidin, wa annahu, Nabi kita itu yassara bi taati ummatihi, gembira sidin melihat kita nang kaya ini malam ini. Nabi senang melihat kita. Nah, jadi salawat kita dijawab oleh Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita semuanya dengan semangat memuji Rasulullah. Syair yang ditulis oleh Syekh Ahmad Badawi, sidin cucu Rasulullah, juriat dari Bani Sayyidina Husin, ziarah ke makam Nabi, Nabi keluar baikungan. Tak baikungan, lalu memandang si wajah si, masya Allah, luar biasa. Kada-kada banding-bandingnya lagi, laulaka ya zinatal wujud, ma taba aisyi wala wujudi. Jaka kada pian nang bungas ni, jar sidin, ulun ni kada bahagia. Hidup ulun ini namanya tidak akan baik dan wujud ulun tidak akan baik lantaran pian ni, ya Rasulullah. Lalu sidin tulis syair ini.